Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ókkol lóti loiyóre zedún dustá báiyain asó, bekkún gom asó bóli acá gorómor. Hás gorí ehónor mazé Bormar agagura maramari solér dé, Arkanotó becá becí maramari solér. Untú maramari dase Cíñçi, Mokbagi loiyóre, Bormar militeri loiyóre, Copru foijjonto dase foóñiccé goi. Emrepung foijjonto eçé dase hodda hodda moót yíanot agagura dase maramari. Toi yiántu hoddin age Septemboror 3 tarík Mondur uttore tokoriban dase 14 wan foijjonto Mokfara, cóñço cóñço Mokfara ókkol eri cóñço dóra. Eçé maramari goijjé de yían onora beggúne hoói faro. Ziyántu niki Menji hoóiyoré farar hañsé maramari óiye Septemboror 3 tarík, yíantu lóti dase Mondur uttore maramari ekkána gorí cíñçi giyé goi. Cíñçi zoónor zoriya baade Bormar militariye yíantu helikoptar adde jet loi aiyóre Ruáingaré zendilla gorí mazzíl, éilla gura ara Mokfara asé dé, híinor mazé hañsar dún dún zatte mara cúru dóijje. Toi ya Moóni Mok ókkol, Mogossó ókkol, tuáñra soó, hondilla dá dár goi, 14 wan farar manúic bóle, yián hóbor uçí aiccé dé aré fettú. 14 wan farattú só cotánik manúic arekkán Mokfarat zaiyóre dase zoma ói zargói dé. Toi Menji farar hañsóttu yían maramari cúru óiyore, eçé hottú Páwe Cong, Onsaya, Onmangla, Krincong, Naisadong, Manglayung, Tumru, Onsapre, Komonse, Londung, Ye Omping, Tayagung, Menji, Atta Pruma foijjonto tokoriban dase 14 wan Mokfarar Mok ókkol, e só cotánik Mok ókkol eriya hondilla gorí gaththí buska loiyóre Mogossó ókkol ailottú fori zaitó isar uwá dár goijjé. Toi soó báiyain, Allaye bordac nogoré. Iínoré nathokó hoói nofaribá. Kiyólla hoilé kuñr cíyal. Bormá óiye dé kuñr, Mok óiye dé cíyal. Kuñr cíyalor hoijja. Allar gozzób híinor uore, Mogor uore foijjé dé, kuñr cíyale essát hoijja diyé diya. Hítarattú Ruáingaré mara forer hoilé kuñr adde cíyal uggúa ói zagói. Toi zaga iínottú Ruáinga koumor faragún furai diyóre, loncar mari mari, dhoóñr dhoóñr hátiyar helikoptarottu dase mari mariyóre, Ruáingar faragún furai diyóre, Ruáinga maa boinaindóre rep zulum goríyoré ekule fargará di Mok kúb aiyacit accíl. Goóin fanit mas foijjé fán Ruáinga doulot assé assé, ar murá ferá de taráttu zana forer ódottu ódot. Ruáingar farar gul óite loiyóre, Ruáingar farar gas gusála loiyóre, solodde cánti gorí Mok iínoré, ódode kuñira motte berái dóijje, iín cíyal de tolla, kuñirar de cíyal dháke óile hondilla hoói faro de noné. Toi endilla ekkán obosta ehón Arkanor uore soler, hár ekkán cisóre nathokot bácai noiddo, Ruáinga koume ítara goródde nathok héen hoiyóre saái no táikko. Yak fura koum zendilla añára bekuf boniyóre dase besút óiyore saái táikki, hóde híin tará nathok goré dé. Nathok no, nathok hóde íba hákikotot bodoli zargói. Iín Allar gozzob, tará tará baziyóre kessú morer. Toi añára koume yían loiyóre boói no táikkum, añáráttunó toiyari gorá foribó. Zaga hoiyé dé iín hon zagat? Soó sai tuáñra, iín hóbor gom gom hóborottú uçédde yá. Ze faragúnor nam dóijji, e hotát mazé dase tofsil nogorí nái. Onorá sinór, iín Bormá nam dilé yó. London guain hóde yían dhoóñr, yíanor hondhá hottú óiye maramari. Atta Pruma hóde Furmar Abailla fara yían eriya. Toi Naisadong baade ar hodún dase Nátalla fara, iín tuáñra beggúne hoói farodde fara yá. Héçe dase cóñço cóñço Mok fara ókkol asé dé, híinor nakoccíyon sogór faní fori giyé dé, Allar gozzob foijjé dé Mok iínor uore. Arekká gorí bicí gorí foriyóre dholi mari félaibálla, Ruáingar dóilla adá foróinna gorí félaibálla, ekkána gorí beggúne dua mago. Kiyólla héen hoitó sailé, e koum iíne aijja bordac gorí nofarér, Ruáingaré mari zoriyóre dé itará fúddo fúañti mili maijjé. Ehón tarár farar mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar foredde bordac gorí nofari. Toi iín hotá hontú niyéille hoilé tará hána naloiyóre dádde eçé bicí duk fadde, Mokkar ekkánor mazé de asé ek kattha ói zargói. Héntu hána dóiya faáthi ókkolé, modot goróiya faáthi ókkolé hotá yián RFA re hoiyé, RFA ttú tulí ainné hóbor. Te hás gorí mor báiyain, soó aijja, har zagat góliyóre hontará ki gorér? Añára Ruáingga koum iínke gairot gorídde, duniyar kuna kuna hodúne holom loi gutá marer hoór, hodún nojuwan dóro gorí tíaille fura koume onorá sóput gozzíla de bec maincé. Hétolla tará muúmikká uzai fazzíl. Ehón tará muúmikká ké uzai nofarér. Zaga iínor mazé iíne góliyóre eéngorí ké kélai farér. Eilla októ iínor mazé kuñcíyal baijjé de thaimor mazé añáráttu játka mari mari háibar thaim no né. Háibar thaimor mazé Ruáingga koum besút óiyoré zulúm háiyoré dec bidecé gúrer, e fáil hodún loi loiyoré, hodó o kúçot zair, e kúçot zair, kúçe ki goríba? Oçé óiye de Arkan, añáráttu meçir masólla óiye de, eçé kúçor mazé bóle fáil fél loiyoré duniyar kuna kuna gúre. Toi hákikotot ziyán gorá foré meçi loite, híyan goríbolla añára nojuwan loiyoré, elómdar ókkol loiyoré, yunaiti óiyoré, fura koum ekkattha óiyoré, añára bodola gán loi nofarír. Zulúm hát así, 238 bosór fán e koum ibáye bana zulúm háidde. 1784 Bhutto Peyaré de asé Mogé aní hámela gorá, yá loti tará añáráre zulúm gorát. Hoitoror dóil fitta sára ói giyói añárár koum. Zulúm gorí mari haçiyoré, dui sair fañs bosór no maille montor uún foórai zagói. Iín gorér hone? Gulami zindigi iínor mazé fura koumoré dhufái hone der? Añárár holom ola mozbut óito, añáráttu engorí duk fua no foittó. Uiththé de nojuwan únoré tará zodi modot goittó, beggún ekkattha ói zaitó. Bormár mazé ehón agagura zikká zikká oóin, maramari, dóradóri Bormár militari duñradde. Añáráttun age duñron accíl. Añára mozulum boni boni, bana hañdi hañdi, duniyairé bisar di di, duniyaye añáráre lodibó, kuçót mamala soler. Yiánot mazé de asé fura koumoré hodún acá di di, acá di di, ó Rohingya koum, añára báci zaiyum goi. Aij foijjonto zodi no buzídde óito gile, e Mog Bormár hálot iín, zar zobin tattú lamiyóre, mariyóre luwa foré. Toi añára no mariyóre holom loi loi fariyum, en hoiyóre kessúye lalsí dedde, hé lalsí loiyóre ze zikká faikká, koumor bútore part part, part part, alok alok. Hodún party ókkol asé, hodún president asé. Honó hazor uggúa no president asé, no uggúa party asé. E mozlum únoré zulúmottú basai loiyóre gulami zehén ziyán buwá gorai félaiyé. E gulami gún niyalaiyóre azazi hodé ki cíyan añára kiyólla buzí no faridde. Tholleng beggúnor agottú Bormár mazé añárár koume goré, Rohingya koume. Bena giyar mazé oin dóijje fán, boijjal keror mazé oin dóijje fán. Fús gorí zori uçíyóre héddur mazé de asé mikká zai nizam. Íbaré bena banaiyé fán, zolat táki no fari añára. Nizor azazigán loibálla. Noóile 1948or mazé azazi aní montor añáráre hók no de de. Híyantu lóti Zafor Kawal sáfor híyantu lóti thooleng cúru goijjé de. Gorí honíkka uggúa thooleng Revolution Party re de asé tíaito no de. Dhanda dóijje honó uggúa bái aindóre tíaito no de. Kessú elóm foijjá asé de íin loi oinno hodún loi bíri, ze honó uggúa Arkanor zobinor azazi loibálla dhanda loiyóre maramari dibálla uille íbaré hótom gorí féla. Íbaré ken koume ulda sibi dóre, sibi dóra foredde Mog Bormáre. Ya koume, koumor kessú elómdar, kessú awam báiyain. Gulami zehén boói giyé goi de, sibi dóre de honnóre. Ze azazi tuá híbaré, ze azazi no tuaiyóre, hórator uore, nalemur uore, kessú kessú hók loiyóre, aijja dile hailla lati mari leféla héndilla hókor lalsí di diyóre, e koum ibáre sáf gorí dhufái félaiyé de. Toi ó báiyain, aijjó buzíbolla kucíc goró. E motto tó Bormá goóin fán, mas foijjé fán, E dimokrasi hoi thétala dimokrasi loiyóre Ruáingaré sairó kúltu hókkottú maárum gorí di, búçottú foijjonto haçi diyóre, sáf gorí zobinor bedohól banai félaiyé dé. Héndilla thaimor mazé uggúa acanotor mazé Ruáinga hodún nojuwan uçíyore, Toleng Aremmottú cúru gorí fura Bormáre dase hoilla báñgi zagói fán gorí diyé dé. Baade zaiyóre yó dase ibáye kamiyabi zai no farér, koume sáan no dedde. Ibár lesa lesa 9 Októboror lesa lesa fura Bormár mazé noya uthonore hoddin hédin nanóne cúru goijjé dé. Bormáre hán hán reza reza gorí félar uá. Híin añárar dóil koum no né? Hítarattú aza azi keéngorí lode yían dase experience asé. Añárar dase Ruáinga fura nosolore, generation ókkolore buzdil banai félar. E bana holom ola Mog Bormáre sibi no dóre. Nizor nojuwane ki ki goijjé, híinore leis gorí gorí bana híin tuáde nizor gúnore gola sibi dóri félla. Te aza azi hoçé faiba? Aijó foijjonto buzí aibálla kucíc goró. Aza azi híin ezzon duizone loi no fare. Fura koumottú ekkattá ówa fore, fura koum, honó koum ekkattá noó. Lekin 60%, 70% maincóttu aza azi hoóde yían buzá fore. Ar úne no buzíleyó, 60% maincé zodi aza azi buzí fare dói tákile, hé zaga yían azad gorí fare. Bormár mazé hodún biddíri finda koume foijjonto zargánte kontrol gorí félar. E Ruáinga eén ahol bon sáf sutura duniyar kuna kuna zai zaiyóre. Añára kiyólla e aza azi hoóde cis yían buzí no farir. Afsús, añárar bútore dase endilla divide and rule gólai diyóre sáf gorí koum ibáre gulam dóngco gorí félaiyé dé. Ó bái, yían buzí aibálla kucíc goró. Bana Arkanot no, fura Bormár hálot hondilla soler. Ehón soó onora cúndor goríyore. Ontu sáf bazar fuore bazar fuore onsáfre. Nemre thai nain en tuloti cúru goríyore. Bendula farar en tuloti. Antala Bottala. Híinore yían noya noya nam diyore Bendula fara banat deri. Natalar mok dóra di diyore. Rohingyar hoillar bútore goli giyé goi, Rohingya hamúc nizam. ICJ tuáñrar fúañti maitté aibó néki? Maribólla tuáñrar fúañti manúic dibó na? Ehón duniyair plan arek dhoilla ói giyé goi. Ek koumolla decólla arek dec agor dóil siri no gole. Ze decór manúic loi hé decór maincór áte gorá bade. Tendilla gorí faribár ekkán moukat mazé. Afsús. Koumor bútore asé ziíne sine, ziíne holom lari zane, iíne aza azi hoóde ciccán buzí no fare.